מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא, מסכת פסחים דף ט"ו, עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט אין די משנה, ר' מאיר געזאגט א מורא'דיגן חידוש, ר' מאיר זאגט מדבריהם למדנו, אז א כהן וואס האט ביי זיך אינדערהיים חמץ וואס איז תרומה, יעצט פארשטייט זיך קומט די זמן שריפת חמץ מוז איך גיין פארברענען יעצט דעם חמץ, איז דער כהן האט ביי זיך אינדערהיים צוויי ברויטן, האט איינס וואס איז טהור מיט איינס וואס איז טמא. זאגט ר' מאיר, מדבריהם למדנו, אז איך קען נעמען די צוויי ברויטן, איך מעג זיי פארברענען אין איין פייער, כאטשיג בעצם מיט דעם וואס איינער רירט אן דעם צווייטן ווערט די טהור'דיגע ברויט יעצט טמא, אין די תורה שטייט דאך את משמרת תרומותי אז איך מוז אכטונג געבן אויף תרומה ס'זאל נישט ווערן טמא, זאגט ר' מאיר מדבריהם למדנו אז דאס מעג איך יא טון, פארוואס? וויבאלד ס'איז דאך ממילא עומד לישרף, אויב אזוי מעג איך גיין מטמא זיין בידיים מיין טהור'דיגן ברויט. האט די גמרא געהאט א קלער, ווער איז דאס מדבריהם? פון וועם לערנסטו דאס? האט רב נחמן געזאגט, איך לערן עס אויס פון רבי יהושע. מ'האט געזען ביי רבי יהושע זאגט, אז איך האב די ביי די וויין פרעס, איך האב די גסה עליונה מיט די גסה התחתונה, אויבן ליגט תרומה, אונטן ליגט חולין טמאין. האט האט רבי יהושע געזאגט דארטן, קען איך נעמען א כלי וואס איז טמא, וויבאלד איך האב נישט קיין טהור'דיגן כלים, קען איך יעצט גיין אויפכאפן מיט מיין טמא'דיגע כלים דעם תרומה וואס הייבט אן אראפצורינען, כדי צו ראטעווען מיין חולין פון אונטן, ווייל די מינוט וואס ס'מישט זיך אויס, איז אונטן איז דאך אלעס טמא, אויב אזוי קומט דאך אויס אז די תרומה וועט ממילא ווערן טמא טאמער ס'קומט אן אונטן צו די חולין, און ממילא וועט ממילא אלעס גיין לאיבוד, זאגט רבי יהושע קען איך ברענגען כלים, אפילו די כלים זענען טמא, קען איך גיין בידיים מטמא זיין די תרומה, פארוואס? ווייל די וויין ממילא ס'איז הולך לאיבוד, ממילא קען איך יעצט גיין מטמא זיין בידיים מיין תרומה. האט די גמרא געוואלט זאגן, דאס זאגט רב נחמן, ממילא דאס איז די צושטעל, ווען רבי מאיר זאגט מדבריהם למדנו האט ער געמיינט דער רבי יהושע, פון דער רבי יהושע דארטן וואס ער זאגט כ'מעג מטמא זיין בידיים דעם וויין, הגם ס'איז תרומה, און הגם ס'שטייט דאך את משמרת תרומותי, מעג איך גיין מטמא זיין דעם וויין, ווייל ס'גייט דאך ממילא הולך לאיבוד, אויב אזוי די זעלבע זאך ביי אונז, קען איך נעמען די ברויט, וואס איז טהור, צוזאמען פארברענען מיטן ברויט וואס איז טמא, פארוואס? ווייל ס'איז ממילא הולך לאיבוד. איז לאמיר יעצט אנהייבן די גמרא דף ט"ו עמוד א', די לעצטע 12 שורה. פרעגט די גמרא אזוי. איתיביה רבא לרב נחמן, האט רבא געפרעגט א קשיא צו רב נחמן, זאגסטו רב נחמן אז מדבריהם למדנו מיינט רבי יהושע פרעגט ער אזוי, אין די משנה איז געשטאנען אז רבי יוסי טענה'ט צו רבי מאיר, דו רבי מאיר זאגסט מדבריהם למדנו, שטייט אין די משנה אז רבי יוסי זאגט אין היא עמידה, ס'איז נישט קיין צושטעל, אבער ער רעדט נישט אסאך מער און ער זאגט נישט וואס איז נישט קיין צושטעל, דאס הייסט אזוי, איך האב דא צוויי פראבלעמען, ווען רבי מאיר זאגט מדבריהם למדנו, פון וועמען, ווער איז מדבריהם? שפעטער ווען רבי יוסי זאגט אין היא עמידה, וואס איז נישט מן המידה? וואס איז נישט די צושטעל? איז האב איך דא די ברייתא וואס די ברייתא איז אביסל מער אויספירליך. זאגט אזוי, אמר רבי יוסי, אין די ברייתא שטייט אז רבי יוסי טענה'ט צו רבי מאיר, אין הנידון דומה לראיה, לכאורה די צושטעל וואס דו ווילסט זאגן מדבריהם למדנו איז נישט קיין ראיה, פארוואס? ווייל כשהעידו רבותינו, ווען אונזערע רעבעס, לאמיר זאגן רבי חנינא סגן הכהנים, ווען זיי האבן געזאגט זייער עדות, על מה העידו, וואס האבן זיי געזאגט אז וואס מעג איך טון? אם על הבשר שנטמא בולד הטומאה, ששורפין אותו עם הבשר שנטמא באב הטומאה, ווילסטו צושטעלן רבי חנינא סגן הכהנים, וואס ער האט געזאגט, איך מעג פארברענען מיין שלישי פלייש צוזאמען מיט א ראשון פלייש, דאס הייסט איך מעג אויפהייבן די מדריגות פון שלישי צו שני, דאס איז דאך נישט קיין צושטעלן צו דיין הלכה, ווייל זה טמא וזה טמא, דאס איז דאך טמא און דאס איז טמא, דאס הייסט די שלישי איז שוין געווען טמא, נאר איך הייב עס אויף פון א שלישי און כ'מאך פון דעם א ראשון. אבער דו ר' מאיר ווילסט מיר זאגן אז איך מעג נעמען א ברויט וואס איז טהור און איך מעג עס פארברענען צוזאמען מיט א טמא'דיגע מיט א טמא'דיגע ברויט, דאס הייסט איך מעג בידיים זיין מטמא תרומה. און ממילא פון רבי חנינא סגן הכהנים קענסטו דאס נישט ארויסלערנען. נאר וואס ווילסטו זאגן אם על השמן שנפסל בטבול יום, שמדליקין אותו בנר שנטמא בטמא מת, ווילסטו עס אפשר ארויסלערנען פון רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא האט געזאגט איך מעג נעמען די תרומה וואס איז א שלישי, איך מעג עס פארברענען אין א לעכט וואס איז א אב הטומאה, דאס הייסט איך מעג אויפהייבן די מדריגת טומאה פון א שלישי צו א ראשון. ווייטער זאגט ער, טענה'ט דאך רבי יוסי זה פסול וזה טמא, דער שלישי אויל איז דאך פסול, ס'הייסט אין הכי נמי עס קען נישט גיין מטמא זיין ווייטער, אבער טמא אוודאי איז עס, נאר וואס איך הייב אויף די טומאה און איך מאך פון פון א שלישי מאך איך א ראשון. אבער ווי אזוי קענסטו יעצט גיין זאגן אז איך זאל מעגן נעמען א ברויט וואס איז טהור און איך זאל עס מעגן פארברענען צוזאמען מיט א ברויט וואס איז טמא, ווי אזוי זאל איך קענען טון אזא זאך? דאס הייסט, דו רבי יוסי, טענה'ט רבי יוסי צו רבי מאיר, דו רבי מאיר ווילסט מטמא, ווילסט זאגן אז איך מעג גיין פארברענען א טהור'דיגע ברויט צוזאמען מיט א טמא'דיגע ברויט, ווי אזוי קען זיין אזא זאך? טענה'ט רבי יוסי ווייטער, אף אנו מודים, איך וואלט דיר מודה געווען בתרומה שנטמאת בולד הטומאה, ששורפין אותה עם התרומה שנטמאת באב הטומאה. וואלסטו מיר רבי מאיר געקומען זאגן אז דער כהן האט ביי זיך אינדערהיים א תרומה וואס איז א שלישי, און די איך מעג עס מטמא זיין און איך מעג עס פארברענען צוזאמען מיט א תרומה וואס איז א ראשון, דאס זאגט רבי יוסי דאס וואלט איך דיר מתיר געווען, און אויף אזוי ווייט בין איך דיר מסכים, אבער צו גיין זאגן אז איך מעג נעמען א טהור'דיגן ברויט און עס פארברענען צוזאמען מיט א טמא'דיגע ברויט, דאס קען איך דאך נישט טון, אבל היאך נשרוף התלואה עם הטמאה שמא יבא אליהו ויטהרנה, אפילו וואלסטו מיר געוואלט זאגן אז איך מעג פארברענען א ברויט וואס איך האב א שאלה אויף דעם איז עס טהור אדער איז עס טמא, צוזאמען מיט א ברויט וואס איז טמא, אפילו אזא זאך וואלט איך וואלט איך רבי יוסי געזאגט צו דיך ר' מאיר אז דו טארסט עס נישט טון, פארוואס ווייל שמא יבא אליהו ויטהרנה, ווילסט דו קומען מיר זאגן אז איך מעג נעמען א טהור'דיגע זאך און עס גיין פארברענען מיט א טמא'דיגע זאך, דאס קען דאך נישט זיין. טענה'ט ער ווייטער, די הלכה איז הפיגול והנותר והטמא, איך האב דא דריי קרבנות, יעדעס איז אסור, יעדע מוז מען גיין פארברענען, די ערשטע איז פיגול, דאס איז ווען די כהן האט געהאט א פאלשע מחשבה, ער וויל עס פארברענען, ער וויל עס, עס הייסט ער וויל עס, אדער וויל עס שלא בזמנו, אדער שלא במקומו, אדער והנותר, אדער א איבערגעבליבענע, עס הייסט מען מעג שוין ווייטער נישט עסן, ס'איז שוין אריבערגעגאנגען די זמן ווען מען מעג עסן די קרבן, אדער והטמא, א טמא'נע קרבן, איך האב דא דריי קרבנות וואס אלע דארפן ווערן פארברענט, איז די הלכה איז בית שמאי אומרים אין נשרפין כאחת, איך קען זיי נישט פארברענען צוזאמען. פארוואס? ווייל היות די פיגול מיט די נותר זיי זענען דאך בעצם טהור, קען איך נישט פארברענען צוזאמען מיט א טמא'דיגע קרבן. פארוואס? ווייל איך גיי יעצט גיין מטמא זיין א קרבן, איך גיי מטמא זיין קדשים בידיים. זע איך דאך פון דא אז ס'נישטא אזא מושג אז איך זאל קענען נעמען א טהור'דיגע זאך און פארברענען צוזאמען מיט א טמא'דיגע זאך. און מילא ווייטער וויאזוי קענסטו ר' מאיר מיר קומען זאגן אזא זאך? און נאך מער, ובית הלל אומרים נשרפין כאחת, אפילו בית הלל וואס האלטן, איך קען יא נעמען די דריי קרבנות און איך מעג זיי פארברענען צוזאמען, דאס איז נאר ווייל ער האט געהאלטן אז פיגול און נותר איז אויך א טומאה, ס'איז טאקע א שוואכערע טומאה, ס'איז א דרבנן'דיגע טומאה, און ממילא מעג איך זיי פארברענען צוזאמען. אבער גיין פארברענען א זאך וואס איז געהעריג טהור, נאר כ'קען עס נישט עסן אלס פסח, גיין פארברענען צוזאמען מיט א טמא'דיגן ברויט, אוודאי אזא זאך נישט געהערט געווארן, און אזוי טענה'ט רבי יוסי צו רבי מאיר, און ממילא פרעגט ער אים, ווי אזוי קענסטו רבי מאיר גיין מטהר זיין, ווי אזוי קענסטו זאגן איך מעג טון אזא זאך, לכאורה נישטא אזא מושג, לכאורה נישטא אזא היתר אז איך זאל מעגן טון אזא סארט זאך. דאס איז געווען די טענה, אזוי שמועסט אויס די ברייתא, דאס איז געווען די טענה פון רבי יוסי אויף רבי מאיר. יעצט וואס איז די פוינט פארוואס ברענג איך דאס? ווייל זאגט ער אזוי, ואי סלקא דעתך, אויב ווילסטו מיר יעצט זאגן ר' נחמן אז ווען ר' מאיר זאגט מדבריהם מיינט ער אז וואס? ואי סלקא דעתך ר' מאיר מדברי רבי יהושע קאמר, אויב ווילסטו מיר יעצט ר' נחמן זאגן אז ווען ר' מאיר האט געזאגט מדבריהם האט ער געמיינט צו זאגן מדבריהם פון רבי יהושע אז אזוי ווי איך זע דארט איך מעג מטמא זיין בידיים מעג איך דא אויך מטמא זיין בידיים. אויף דעם פרעג איך דיך, אויב אזוי אמאי מהדר ליה רבי יוסי מדרבי חנינא מדרבי חנינא סגן הכהנים? וואס איז פשט אז רבי יוסי הייבט אן פרעגן קשיות אויף רבי מאיר פון רבי חנינא סגן הכהנים? רבי מאיר האט דאך קיינמאל נישט צוגעשטעלט רבי חנינא סגן הכהנים צו זיך, ער האט דאך געברענגט רבי יהושע אלס ראיה צו זיך, און ממילא פרעגט די גמרא, אויב ביסטו גערעכט אז מדבריהם מיינט פון רבי יהושע, אויב אזוי וואס קומט די ברייתא מיר אויסשמועסן אז רבי יוסי האט געהאט טענות אויף רבי מאיר אז רבי חנינא סגן הכהנים שטימט נישט ווי דיך, רבי עקיבא שטימט נישט פון דיך, אין הכי נמי, רבי מאיר האט קיינמאל נישט געזאגט אז ס'שטימט ווי אים, רבי מאיר האט דאך געזאגט רבי יהושע ס'שטימט ווי אים, אלא מאי מוז דאך זיין אז אין די משנה ווען ער האט געזאגט מדבריהם האט ער טאקע געמיינט רבי חנינא סגן הכהנים, און ממילא טענה'ט רבי יוסי א גוטן טענה, ווי אזוי קען איך טון אזא זאך? און ממילא פרעגט די גמרא א קשיא, ווי אזוי זאגסטו מיר ר' נחמן אז מדבריהם מיינט מדברי רבי יהושע, פון די ברייתא זעה איך דאך קלאר אז מדבריהם מיינט פון רבי חנינא סגן הכהנים. אמר ליה ר' נחמן האט ר' נחמן געזאגט ניין, רבי יוסי לאו אדעתיה, רבי יוסי האט נישט קלאר פארשטאנען פון ווי רבי מאיר ברענגט זיין ראיה, דאס הייסט רבי יוסי האט געמיינט אז וואס ווען רבי מאיר זאגט מדבריהם למדנו, דהוא סבר רבי מאיר מדברי רבי חנינא סגן כהנים קאמר ליה, רבי יוסי האט געמיינט אז ווען רבי מאיר האט געזאגט די ווערטער מדבריהם למדנו, אוודאי האט ער געמיינט רבי חנינא סגן הכהנים, און ממילא הייבט ער אן פרעגן קשיות, פון רבי חנינא קען איך נישט לערנען ווייל רבי חנינא רעדט פון קדשים, און ס'איז שוין געווען טמא נאר איך הייב אויף דעם טומאה, פון רבי עקיבא קען איך עס נישט לערנען די זעלבע זאך ווייל ס'איז שוין געווען פסול נאר איך הייב עס אויף יעצט. און ממילא וויבאלד ער האט פאלש פארשטאנען, וויבאלד רבי יוסי האט געמיינט אז רבי מאיר'ס מדבריהם מיינט רבי חנינא, הייבט אן צו פרעגן קשיות. ואמר ליה, און אויף דעם האט רבי מאיר אים געזאגט, אנטשולדיגסט מיר, דו האסט מיר פאלש פארשטאנען. אנא מדרבי יהושע קאמינא, דיין קשיא איז טאקע א גוטע קשיא, אבער איך האב קיינמאל נישט געזאגט מען לערנט פון רבי חנינא, ווייל טאקע רבי חנינא'ס דין שטימט נישט מיט מיין הלכה אז איך מעג פארברענען א טהור'דיגע זאך מיט א טמא'דיגע זאך צוזאמען. און ממילא נאר וואס איך האב געזאגט פון ווי לערן איך עס ארויס? פון רבי יהושע, אזוי ווי רבי יהושע האט דארטן מתיר געווען אז איך מעג פארברענען טמא, איך מעג גיין מטמא זיין די די תרומה וואס הייבט יעצט אן אראפצורינען מעג איך מטמא זיין בידיים, פארוואס וויבאלד ס'איז ממילא הולך לאיבוד, פון דעם ברענג איך א ראיה צו מיך לגבי חמץ, אז איך מעג נעמען מיין טהור'דיגע ברויט און איך מעג עס פארברענען צוזאמען מיט מיין טמא'דיגע ברויט. ואמר ליה, אויף דעם זעט מען די המשך אין אונזערע משנה, אז רבי יוסי האט ווייטער געטענה'ט און געזאגט ניין, ואפילו לרבי יהושע איני אמידע, דו קענסט נישט צוגלייכן צו רבי יהושע אויך נישט, דהא מודה רבי אליעזר ורבי יהושע ששורף זו בפני עצמה וזו בפני עצמה, האט רבי יוסי געטענה'ט ניין, אז אפילו רבי יהושע האלט אז איך מוז עס אלץ פארברענען יעדע איינס פאר זיך אליינס, אז איך קען זיי נישט פארברענען צוזאמען. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, וואס הייסט? וואס איז די טענה דא פון רבי יוסי? רבי יוסי זאגט אויף רבי מאיר, אז וואס אז אפילו רבי יהושע איז נישט מסכים צו דיך. וואס הייסט? מען האט דאך געזען דארטן אז יא, פרעגט די גמרא ואמאי, לכאורה פארוואס נישט? ואמאי איני היא ואמאי איני היא אמידע, לכאורה מידי מידי הוא, לכאורה רבי יהושע'ס צושטעל, אזוי ווי רבי מאיר האט געזאגט אז איך קען נעמען רבי יהושע פון די גסה עליונה, לכאורה שטימט דאס זייער גוט מיט אונז לגבי חמץ, אזוי ווי דארטן איך זעה איך מעג מטמא זיין בידיים און רבי יהושע זאגט ס'נישט קיין שום פראבלעם, די זעלבע זאך מדבריהם למדנו לגבי חמץ, אז איך קען נעמען די חמץ, הגם ס'איז טהור, מעג איך עס פארברענען צוזאמען מיט די טמא'דיגע זאכן, ווייל ס'איז ממילא הולך לאיבוד, און ממילא פרעגט די גמרא לכאורה רבי מאיר האט א גוטע ראיה פון רבי יהושע, ממילא וואס איז דא די טענה, וואס טענה'ט רבי יוסי אז רבי יהושע איז נישט מסכים צו דיך, וואס הייסט, לכאורה קלאפט דאך אלעס זייער גוט, זאגט ער ניין, פארוואס, ווייל רבי יוסי טענה'ט שאני התם דאיכא הפסד חולין, דו ווייסט פארוואס דארטן איז רבי יהושע מתיר, און ער לאזט דיך נישט גיין מטמא זיין בידיים דעם תרומה, ווייל ס'איז דא א הפסד, ס'איז דא הפסד חולין, היות ס'איז דא א הפסד חולין, און ממילא דאס איז געווען די סיבה פארוואס ער לאזט מאכן, מה שאין כן ביי אונז, לגבי די תרומה טהורה מיט די תרומה טמאה איז נישטא קיין הפסד, און ממילא וויבאלד ס'איז נישטא קיין הפסד, אויב אזוי וועט רבי יהושע נישט מסכים זיין. ממילא דאס איז די טענה וואס רבי יוסי טענה'ט אויף רבי מאיר. דו רבי מאיר האסט געוואלט צושטעלן רבי יהושע פון דארטן אויף חמץ, זאג איך ס'איז בכלל נישט קיין צושטעל, דארטן איז דא א הפסד, דא איז נישט דא קיין הפסד, היות דארטן דא הפסד לאזט רבי יהושע טאקע צו גיין מטמא זיין בידיים, מה שאין כן ביי אונז לגבי חמץ, דאך נישט דא קיין הפסד, אויב אזוי רבי יהושע וועט נישט מסכים זיין. אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס ביי אונז נישט דא קיין הפסד? מתקיף לה רבי ירמיה מתניתין, מתקיף לה רבי ירמיה, לכאורה מתניתין נמי איכא הפסד עצים. וואס זאגסטו מיר אז דארטן לגבי תרומה, ביי די גסה עליונה איז רבי יהושע מתיר צו גיין מטמא זיין ווייל ס'איז דא א הפסד פון די חולין פון אונטן, ווייל לאז איך אים נישט אויפכאפן די תרומה די תרומה, און לאז איך אים עס נישט גיין מטמא זיין, גייט ער פארלירן אונטן אויך די וויין וואס איז חולין, ווייל יעצט אין הכי נמי חולין ווילאנג ס'איז טמא, קען איך עס טרינקן, פאר איינער וואס געבט נישט אכטונג, אבער די מינוט וואס ליגט אינעווייניג תרומה, וואס תרומה טמאה מעג איך דאך נישט עסן, פארליר איך אלעס, און ממילא ווילסטו מיר זאגן דאס איז די סיבה פארוואס רבי יהושע האט מתיר געווען, לכאורה ביי אונז איז אויך דא א הפסד, פארוואס? ווייל ס'איז דא איכא הפסד דעצים, אויב זאגסטו מיר ביי אונז אז איך מוז מאכן צוויי פייערס, איך מוז מאכן א פייער פאר די טהור'דיגע שטיקל ברויט, איך מוז מאכן א פייער פאר די טמא'דיגע, און איך מעג זיי נישט פארברענען צוזאמען, לכאורה האט ער דא העלצער וואס ער פארלירט, ווייל ער מוז מאכן צוויי פייערס. אויב אזוי די זעלבע היתר וואס דו האסט גענוצט דארטן אלץ הפסד, וועט רבי יהושע אויך דא נוצן, און ממילא קומט דאך אויס אז די צושטעל וואס ר' מאיר האט געמאכט און געזאגט אז רבי יהושע וועט דארטן האלטן די זעלבע ווי דא, איז אין הכי נמי אמת, און ממילא וואס איז ווייטער די טענה פון רבי יוסי? אמר ליה סבא, ניין, להפסד מרובה חששו, להפסד מועט לא חששו. ווען זאגט רבי יהושע אז איך מעג טון אזא זאך? ווען זאגט רבי יהושע איך מעג גיין מטמא זיין תרומה בידיים? דאס איז דווקא ביי הפסד מרובה. איך האב דא א גאנצע וויין וואס די מינוט ס'קומט אריין תרומה מעג איך עס נישט עסן, קען קיינער גארנישט טון דערמיט, אויף דעם האט רבי יהושע געזאגט איך מעג עס האבן. מה שאין כן דא, וויבאלד מען רעדט אביסל העלצלעך פשוט צו מאכן נאך א פייער, אויף אזא זאך איז רבי יהושע נישט מסכים, און ממילא דאס איז די טענה וואס רבי יוסי האט אויף רבי מאיר. דו רבי מאיר ווילסט מיר זאגן אז דו ווילסט צושטעלן מדבריהם מיינט רבי יהושע? זאגט רבי יוסי ניין, רבי יהושע וועט נישט מסכים זיין דא, ווייל דא איז נישטא קיין הפסד. מה שאין כן ר' מאיר געהאלטן ניין, רבי יהושע האט נישט צו מיט הפסד, רבי יהושע פשוט זאגט, די מינוט וואס ס'איז דא א זאך וואס ממילא הולך לאיבוד, ווי דארטן לגבי די תרומות גייט דאך ממילא גיין לאיבוד, די זעלבע זאך ביי אונז, די תרומה גייט ממילא גיין לאיבוד, הגם ס'איז טהור יעצט, מעג איך עס גיין מטמא זיין בידיים. און ממילא דאס איז געווען די סכסוך, דאס איז געווען די שמועס צווישן ר' מאיר מיט ר' יוסי, ר' מאיר געהאלטן איך קען צושטעלן צו ר' יהושע, מה שאין כן ר' יוסי געהאלטן ניין, קענסט נישט צושטעלן, ווייל דווקא ביי הפסד האט ער גע'פסק'נט אזוי, אבער נארמאל פסק'נט ער נישט אזוי. איז זאגט די גמרא ווייטער יעצט, עס הייסט שטייען מיר יעצט אז וואס? אז איך האב דא בעצם א מחלוקת צווישן ר' יוסי מיט ר' מאיר, ר' מאיר געהאלטן אז איך קען נעמען מיין ברויט וואס איז טהור און איך מעג עס פארברענען ערב יום טוב צוזאמען מיט א ברויט וואס איז טמא, פארוואס? וויבאלד ממילא אלעס וועט ווערן פארברענט, גייט מיר נישט אן אז איך גיי יעצט מטמא זיין בידיים. מה שאין כן ר' יוסי געהאלטן ניין, איך קען זיי נישט פארברענען צוזאמען. זאגט די גמרא, אמר רב אסי, זאגט רב אסי אמר רבי יוחנן, מחלוקת בשש, די גאנצע מחלוקת וואס אונז האבן דא געהאט צווישן ר' מאיר מיט ר' יוסי, דאס איז דווקא אין די זעקסטע שעה, דאס הייסט, ווילאנג מען שטייט אין די זעקסטע שעה, וואס בעצם איך דארף פארברענען מיין חמץ, דאס איז בעצם נאר דרבנן'דיגע איסור, מדאורייתא בעצם איז נאכנישט דא קיין איסור פון חמץ, אויב אזוי, דווקא אין יענע שעה, דעמאלס האב איך א שאלה, האב איך א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט ר' יוסי. ר' מאיר געהאלטן אז שורפין, כ'מעג זיי פארברענען צוזאמען, הגם בעצם ס'איז נאר א דרבנן מיט א דאורייתא, דאס הייסט מיין טמא איז דאך טמא דאורייתא. די וואס איז טהור מעג איך אבער נישט האבן, פארוואס? וויבאלד ס'איז דא א איסור דרבנן אויף דעם צו עסן, אויף דעם האט ר' מאיר געזאגט שורפין, כ'מעג זיי נאך אלץ צוזאמען פארברענען. מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין, לא שורפין מען טאר נישט פארברענען, וויבאלד בעצם כ'האב דא טהור'דיגע זאכן מדאורייתא איז דאך די שטיקל ברויט טהור און די אנדערע איז טמא, מעג איך זיי נישט פארברענען. אבל בשבעה, אבער אין די זיבעטע שעה דברי הכל שורפין, זאגט רבי יוחנן א מורא'דיגע חידוש, אין די זיבעטע שעה, היות מיין טומאה וואס איז טמא דאס איז דאך דאורייתא'דיגע טומאה, מיין ברויט וואס איז יעצט אין די זיבעטע שעה איז מדאורייתא אסור צו עסן, פשט איז ביידע האבן אויף זיך א איסור דאורייתא, און ממילא זאגט רבי יוחנן היות ביידע האבן אויף זיך א איסור דאורייתא, ביידע מדאורייתא טאר איך נישט עסן, איינס ווייל ס'איז טמא, איינס ווייל ס'איז אנגעקומען די זמן פון אכילת חמץ מדאורייתא, זאגט רבי יוסי אויכעט, יעצט שורפין, איך מעג זיי פארברענען צוזאמען, סאו דאס איז א מורא'דיגע חידוש וואס רבי יוחנן קומט צו זאגן, אין די זיבעט אין די זעקסטע שעה, וואס די איסור חמץ איז נאר דרבנן, ס'הייסט מדאורייתא מעג איך עסן דעם שטיקל ברויט, טענה'ט רבי מאיר, נאך אלץ, וויבאלד ס'איז ממילא דא צו פארברענען מעג איך זיי פארברענען צוזאמען, אבער רבי יוסי טענה'ט ניין, איך מעג זיי נישט פארברענען צוזאמען, איינס איז אסור מדאורייתא, איינס איז מותר מדאורייתא, די חמץ איז מותר מדאורייתא, און די טמא'נע תרומה איז אסור מדאורייתא, קען איך זיי נישט גיין פארברענען צוזאמען, אבער אין די זיבעטע שעה, היות ביידע זענען אסור מדאורייתא, דער וואס איז טמא איז אסור מדאורייתא אלס טמא, דער חמץ איז אסור אלס חמץ, קען איך זיי גיין פארברענען צוזאמען. אמר ליה רב זירא לרב אסי, האט רב זירא געזאגט צו רב אסי, נימא קסבר רבי יוחנן, לכאורה, פון דעם וואס רבי יוחנן זאגט מיר אז די גאנצע מחלוקת איז נאר געווען די זעקסטע שעה, אבער אין די זיבעטע שעה איז יעדער איינער מודה אז מען פארברענט עס צוזאמען, מוז איך זאגן לכאורה, מתניתין רב זירא, לכאורה אונזער משנה, מתניתין באב הטומאה, אז אונזער משנה רעדט זיך אז וואס, אז די קדשים פלייש וואס רבי חנינא סגן הכהנים געזאגט איז געווען באב הטומאה, אזוי ווי מען זעהט ס'איז געווען א ראשון, אבער דער ראשון דאורייתא, יעצט ולד הטומאה דרבנן, אבער די שטיקל פלייש וואס איז געווען א שלישי, דאס איז נאר געווען מדרבנן, ומאי מדבריהם, מדברי רב חנינא סגן הכהנים, וויבאלד איך זעה אז רב חנינא סגן הכהנים האט געזאגט אז איך מעג נעמען דעם שלישי, אבער עס איז געווען א שלישי דרבנן, מעג איך עס פארברענען צוזאמען מיט א ראשון, א ראשון דאורייתא, זעה איך דאך פון דעם, דאס איז געווען ר' מאיר'ס ראיה אין זאגן אז וואס, אז איך מעג עס פארברענען, און ממילא שמועסט ער אויס אזוי. וואלט איך געזאגט אז די ראיה מדבריהם וואס ר' מאיר האט גענוצט איז געגאנגען לפי רבי יהושע, דאס הייסט אזוי ווי איך זעה לגבי רבי יהושע אז איך מעג מטמא זיין בידיים, אויב אזוי די צייט שפילט נישט קיין ראלע, פארוואס? ווייל ר' מאיר האלט דאך, רבי יהושע האלט דאך אז איך מעג גיין מטמא זיין תרומה בידיים, און ממילא ס'גייט מיר נישט אן קיין צייטן צו ס'איז א דרבנן, צו ס'איז א דאורייתא מיט א דאורייתא, צו ס'איז די פערדע שעה פיפטע שעה שפילט נישט קיין ראלע, וויבאלד ס'איז ממילא הולך לאיבוד מעג איך עס גיין פארברענען. נאר היות רבי יוחנן האט דאך יא געמאכט א חילוק און האט געזאגט ווען ס'איז א דרבנן מיט א דאורייתא. דעמאלס האלט ר' מאיר אז איך מעג עס פארברענען, מה שאין כן ר' יוסי געהאלטן ניין איך מעג עס נישט פארברענען, איז פארוואס האלט ר' מאיר אז איך מעג עס פארברענען? פארוואס זאגט ר' מאיר אז אין די זעקסטע שעה מעג איך עס יא פארברענען? לכאורה ווייל ער האט געהאלטן אז אונזער משנה גייט אזוי ווי אז מדבריהם גייט אזוי ווי ר' חנינא סגן הכהנים, וואס ר' חנינא סגן הכהנים קען מען נאר צושטעלן אויב האלט איך אז מען רעדט דא פון א דרבנן'דיגע שלישי אז איך מעג עס מאכן א דאורייתא, און ממילא זעה איך דא אז איך מעג נעמען א איסור דרבנן וואס בעצם מן התורה איז עס אינגאנצן מותר צו עסן, ס'איז טהור מדאורייתא נאר ס'איז טמא מדרבנן, מעג איך נעמען די טמא דרבנן און איך מעג עס פארברענען מיט א ראשון וואס איז א דאורייתא. און ממילא די זעלבע זאך נוצט ר' מאיר פאר זיך, זאג איך די זעלבע זאך, איך האב דא א דרבנן וואס איך מעג פארברענען דרבנן צוזאמען מיט א דאורייתא. און ממילא איז זייער גוט, פארשטיי איך זייער גוט ר' מאיר'ס טענה אז ר' מאיר זאגט שורפין ווייל ער שטעלט עס צו צו ר' חנינא סגן הכהנים, מה שאין כן ר' יוסי, ער האט נישט מסכים געווען און ער האט געזאגט ניין, ס'איז נישט קיין צושטעל, אבער די זיבעטע שעה, די מינוט ס'ווערט א דאורייתא מיט א דאורייתא, דעמאלס האלט יעדער איינער שוין אז מ'מעג עס פארברענען. און מער ווי דעם קומט אויס אבער, טאמער עס איז נאך פאר יום טוב, לאמיר זאגן ס'איז די דריטע שעה, די פערדע שעה, דעמאלטס קומט דאך אוודאי אויס אז איך מעג עס נישט פארברענען, ס'איז נישט לפי ר' מאיר און נישט לפי ר' יוסי, פארוואס? ווייל לפי יעדע איינעם איז דאך דעמאלטס אסור, דעמאלטס מעג איך עס דאך עסן אינגאנצן אפילו קיין דרבנן איז אויך נישט דא דארטן אויף דעם, ווייל די חמץ איז נאכנישט אסור צו עסן, און ממילא פון דעם וואס ר' יוחנן זאגט אז די גאנצע מחלוקת איז דווקא די פערדע, דווקא די פיפטע שעה מיט די זעקסטע שעה מיט די זיבעטע שעה, אבער נישט פארדעם, און פון איינמאל פון די זיבטע שעה גייט אריבער פשט דעמאלטס מעג איך עס יא שוין מער פארברענען צוזאמען, זעה איך אז ער האט געהאלטן אז וואס אז מען גייט לפי רבי חנינא סגן הכהנים, און מען גייט אז וואס אז ס'איז געווען דארטן א מצב אז ס'איז געווען די שלישי איז געווען נאר דרבנן'דיגע שלישי, דרבנן'דיגע שלישי האט אנגערירט א דאורייתא'דיגע ראשון, און ממילא שטימט עס זייער גוט מיט ר' מאיר. און אויף דעם האט ער געפרעגט, איז דאס טאקע אמת? איז דאס פשט וואס רבי יוחנן האט געהאלטן? אמר ליה האט אים געזאגט אין, יא, ס'איז טאקע אזוי. איתמר נמי אונז האבן טאקע אויך געלערנט אזוי אמר רבי יוחנן, מתניתין באב הטומאה דאורייתא, אונזער משנה רעדט זיך ביי אב הטומאה דאורייתא, און ולד הטומאה דרבנן, און ביי ולד הטומאה דרבנן, און ממילא היות דער שלישי איז נאר א דרבנן'דיגער שלישי, און ממילא אז איך האב יעצט מתיר געווען צו פארברענען דעם שלישי דרבנן וואס בעצם מדאורייתא איז עס מותר, צוזאמען מיט א ראשון וואס איז א דאורייתא, פארוואס לאז איך דאס טון? ווייל איך האב געהאלטן אז היות ממילא עומד לישרף, אויב אזוי מעג איך עס פארברענען צוזאמען. און ממילא מאי מדברי מדברי רב מאי מדבריהם, אויב אזוי וואס האט רבי מאיר געזאגט מדבריהם, מדברי רבי חנינא סגן הכהנים, און מחלוקת בשש, און ממילא מחלוקת איז טאקע נאר די זעקסטע שעה, וואס דעמאלס איז עס טאקע נאר א דרבנן מיט א דאורייתא, און ממילא רבי מאיר האט געהאלטן איך קען עס צושטעלן צו רבי חנינא סגן הכהנים, און ממילא וויבאלד איך קען עס צושטעלן צו רבי חנינא סגן הכהנים אויב אזוי מעג איך טאקע פארברענען, מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין איך קען עס נישט צושטעלן צו רבי חנינא סגן הכהנים, אבל בשבע אבער די זיבטע שעה דברי הכל שורפין האלט יעדער איינער מען מעג עס פארברענען, און ממילא זאגט די גמרא וואס דו רבי יוחנן זאגסט מוז זיין אז דו האלטסט טאקע אזוי ווי רבי חנינא סגן הכהנים, און ממילא שיטת רבי מאיר איז געווען טאקע אז איך קען עס צושטעלן, מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין איך קען עס נישט צושטעלן. זאגט די גמרא, לימא מסייע ליה, לכאורה האב איך פון דיר דא א ראיה, דאס הייסט דו האסט מיר יעצט געזאגט לפי רבי יוחנן, אז די מינוט וואס מען קומט די זיבעטע שעה, וואס דעמאלס איז עס אסור מדאורייתא, דאס הייסט מיין חמץ איז אסור מדאורייתא, מיין תרומה איז אסור מדאורייתא, קען איך זיי נעמען ביידע און איך מעג זיי פארברענען צוזאמען, היות דאס איז א דאורייתא דאס איז א דאורייתא, מעג איך זיי פארברענען צוזאמען, און אפילו רבי יוסי איז מסכים צו דעם. אויף דעם וויל די גמרא זאגן לכאורה לימא מסייע ליה, איך האב א ראיה צו דעם, הפיגול והנותר והטמא, אונז האבן פריער געלערנט אז איך האב דריי קרבנות, איך האב א קרבן וואס איז פיגול, איך האב א קרבן וואס איז נותר, איך האב א קרבן וואס איז טמא. יעצט בעצם די פיגול מיט נותר, זיי זענען נישט טמא, איז די הלכה איז אז וואס, מעג איך זיי פארברענען צוזאמען צו נישט? בית שמאי אומרים אין נשרפין כאחת, איך מעג זיי נישט פארברענען צוזאמען. אבער בית הלל אומרים נשרפים כאחת, בית הלל זאגן אז וואס אז איך מעג זיי יא פארברענען צוזאמען, וויל די גמרא ברענגען א ראיה, זעהסטו דאך פון דארטן, היות בית הלל האלט אז נשרפים כאחת, און די הלכה איז דאך אזוי ווי בית הלל, זעה איך דאך פון דעם, וויבאלד יעדער איינער איז דאך אסור מדאורייתא, פיגול איז אסור מדאורייתא, נותר איז אסור דאורייתא און טמא איז אסור דאורייתא, שטערט מיר נישט יעצט אז איך בין מטמא דעם פיגול מיט נותר, וויבאלד יעדער איז א דאורייתא. זע איך פון דארטן, די מינוט וואס איך האנדל דאורייתא מיט דאורייתא, מעג איך זיי פארברענען צוזאמען, און ממילא וויל די גמרא זאגן האב איך א גוטע ראיה וואס רבי יוחנן האט געזאגט. רבי יוחנן האט מיר קומען זאגן א חידוש, די מינוט וואס איך האנדל מיט צוויי דאורייתא'ס מעג איך זיי פארברענען צוזאמען, זאגט די גמרא איך האב א גוטע ראיה, פון דעם וואס איך זע בית הלל האט טאקע מסכים געווען ער זאגט איך מעג זיי פארברענען צוזאמען, זעסטו דאך א ראיה אז וואס אזוי ווי רבי יוחנן זאגט די מינוט וואס איך האב צוויי דאורייתא'ס מעג איך אלעס פארברענען צוזאמען. זאגט די גמרא ניין, שאני התם פון דארט נישט קיין ראיה דאית להו טומאה מדרבנן, דו ווייסט פארוואס איך מעג זיי מטמא זיין בידיים? נישט ווייל ס'איז א דאורייתא מיט א דאורייתא, נאר וואס, וויבאלד פיגול און נותר האט אויף זיך א טומאה וואס איז נאר מדרבנן, און ממילא היות ס'איז שוין דא א שטיקל א דרבנן אויף דעם, ס'איז שוין דא א שטיקל טומאה אויף דעם אויכעט, און ממילא מעג איך עס גיין יעצט פארברענען, די טמא'דיגע זאך, צוזאמען מיט די איסור דאורייתא'דיגע זאך. אבער נישט די ווארט איז ווייל אלעס איז א דאורייתא, די ווארט איז וויבאלד ס'איז ממילא טמא, מעג איך אפגרעידן די טומאה פון א דרבנן'דיגע לעוועל און כ'מעג עס נעמען צו א דאורייתא'דיגע לעוועל, אבער קיין ראיה צו זאגן אז די מינוט וואס איך האנדל מיט די צוויי דאורייתא'ס אז איך מעג זיי פארברענען צוזאמען קענסטו נישט ברענגען דארטן. דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט הפיגול והנותר מטמאין את הידיים אז פיגול און נותר האט מען געמאכט א תקנה אויף דעם אז ס'איז מטמא את הידיים. זאגט די גמרא לימא סייע ליה, ווייסט וואס, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א צווייטע פלאץ, אז וואס אז איך זע אז וואס, אז די מינוט ס'איז דא צוויי איסורים דאורייתא מעג איך זיי פארברענען צוזאמען. הפת שעיפשה, איך האב א ברויט וואס איז געווארן פארפוילט, ונפסלה מלאכול לאדם, א מענטש קען עס שוין מער נישט עסן, והכלב יכול לאכלה אבער א הונט קען עס יא נאך עסן, איז די הלכה איז מטמאה טומאת אוכלין כביצה, נאך אלץ טאמער ס'איז טמא קען עס גיין מטמא זיין אנדערע זאכן, ונשרפת עם הטומאה בפסח, און אויך איך מעג עס פארברענען מיט תרומה טמאה אויף פסח, זע איך דאך פון דארטן קלאר אז איך האב אויף פסח מעג איך נעמען דעם פארפוילטע שטיקל ברויט, הגם בעצם טאמער ס'איז טהור מעג איך עס נאך אלץ פארברענען בפסח, לכאורה פארוואס מעג איך עס פארברענען אויף פסח? ווי אזוי קען איך עס גיין פארברענען מיטן טמאה אויף פסח? לכאורה דאס איז טהור דאס איז טמא, אלא מאי, היות פסח דא דאך א איסור דאורייתא צו עסן דאס, ליגט שוין אויף די שטיקל ברויט די פארפוילטע שטיקל ברויט א איסור דאורייתא, מעג איך עס פארברענען מיט א צווייטע דאורייתא, און ממילא זאגט די גמרא זעסטו דא א ראיה צו ר' יוחנן אז איך מעג זיי פארברענען צוזאמען. זאגט די גמרא ניין, שאני התם, דעפרא בעלמא הוא, ווייטער פון דארט קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, דעפרא בעלמא הוא, ס'איז אזוי ווי גארנישט, ממילא היות ס'איז אזוי ווי גארנישט, אויף דעם האט מען נישט געזאגט אז ס'נישט די ווארט איז אז איך מעג נעמען דעם דאורייתא און כ'מעג נעמען דעם טומאה און כ'מעג עס פארברענען מיט א צווייטע זאך, די מינוט ס'פארפוילט, ס'האט שוין נישט בכלל אויף דעם די דיני טומאה, און ממילא אויף דעם נישט אויף די דיני טומאה טהרה, און ממילא אויף דעם דין, וויבאלד ס'איז עפרא בעלמא, איז עס בכלל נישט מער קיין תרומה, און ממילא אויף דעם נישט געזאגט געווארן את משמרת תרומותי. ווען איז געזאגט געווארן די הלכה מיט משמרת תרומותי אז איך מוז אכטונג געבן אויף א שטיקל, דאס איז דווקא אויב איך האב א עכטע שטיקל ברויט דא, איך האב א זאך וואס איז א זאך וואס איך קען עסן, אבער די שטיקל תרומה, הגם ס'איז טהור, אבער וויבאלד ס'איז פארפוילט און נאר א הונט קען עס עסן, דאס פאלט שוין ארויס פון די גאנצע גדרי פון תרומה און טהרה, אז איך מוז אכטונג געבן אויף די תרומה, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס איך מעג פארברענען די טהור'דיגע שטיקל צוזאמען מיט א טמא'דיגע שטיקל, נישט ווייל ס'איז צוויי דאורייתא'ס ממילא מעג איך זיי פארברענען צוזאמען, נאר די שטיקל ברויט האט נישט קיין תרומה אין זיך, דאס הייסט שוין נישט קיין תרומה, ס'איז עפרא בעלמא, ס'איז גארנישט, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס איך מעג עס פארברענען מיט א טהור'דיגע שטיקל, אבער נישט ווייל דו קענסט ארויס לערנען פון דא אז וויבאלד איך האנדל מיט צוויי דאורייתא'ס מעג איך זיי פארברענען צוזאמען, און ממילא זאגט די גמרא די צוויי ראיות וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן, אז ווען מינוט וואס איך האנדל מיט צוויי דאורייתא'ס מעג איך עס פארברענען צוזאמען, קיין ראיה האב איך נישט געקענט ברענגען צו דעם, אבער ווייטער רבי יוחנן קלאר האלט אז טאמער איך האב צוויי דאורייתא'ס, טאמער איך האנדל מיט א תרומה וואס איז טהור, מיט א איסור מיט א מיט א תרומה וואס איז חמץ, ממילא ביידע האבן אויף זיך א דאורייתא'דיגע איסור, די תרומה טמאה איז אסור נישט נאר אלס חמץ נאר ס'איז אסור ווייל ס'איז טמא, און איך האב נאך איינס וואס איז אסור אלס חמץ, זאגט רבי יוחנן טאקע אין אזא פאל וויבאלד כ'האב צוויי דאורייתא'ס מעג איך זיי צוזאמען פארברענען.